Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolodain Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Hóbor hóbor tulódde báiyain, adde koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor bentaha cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Hotún age yó ekkán hóbor onoráre hoilam. Hás gorí Maundor zibá Nakaka 5 military training asé, ibáre Mog bagi ókkole de asé, ítarar kuwot zeddúr asé, héddur tará baijjé sar. Buzón né? Lekin Mog bagi beci hoile beci more. Tar baade yó Mog fissá no zar. Moge gáñthi ibáre kobza goríbolla ítara ahéri kucicor maze asé de yián dehá zar. Tar baade yó Moge hoódde añára kobza gorí félaiyí yián hoór, háleke ín misá hotá no, kobza no goré. Te aññí ziyán yián tóka media guli diya, manúic ibá óilde Borma. Takriban ibáye ki hoór onorá fúno, tarík óre screen or maze dehá zar 8 tarík 12 mas 2024. Buzón né? Tóile ibár hotá óilde Arakanor Maundor zibá Nakaka 5 gáñthi asé, ibáre aijjó honó ducmon ókkole kobza gorí no fare. Aijjó kobza gorí no fare. Íte aró hoódde hondilla, Nakaka 5 gáñthi ibár maze hoódde military Min Aung Hlaing or torfóttu, military hókumotor torfóttu riya hána racon óite, sasa mana óite, mani gulir ostoro bistoro uddá. Ostoro bistoro uddá, guli ogaira hindilla, mani sasa mana uddá. Larai sasa mana uddá. Beca beci foóñsai yián hoódde. Plane loiyóre foóñsai yián hoór. Plane loiyóre foóñsai yián hoór. Buzón né? Nakaka 5 gáñthir ibár maze military hókumotor torfóttu héçe zin military ókkol asé Nakaka 5 gáñthir maze. Buijjí bum ókkol ítarar zin giya ókkol asé eriya. Ítaralla buliyóre sasa mana ókkol hána óite loi, hátiyar ogaira, ostoro bistoro dana ogaira, guli ogaira ín eriya. Ín uddá foóñsai, beca beci foóñsai yián hoór. Buzón né? Tóile ítara hátta aijja raitta foijjonto, ho gónta larai gorí hín uddá hoór. Aijja raitta foijjonto maramari soler, ín beci hoile beci maramari soler. Hotátti buzá zadde. Toi íte arekkán taráre hóusla dedde, Nakaka 5-r zin buijjí bum ókkol military ókkol asé taráre. Tuáñrare mani military Min Aung Hlaing or torfóttu sasa mana ókkol beca beci foóñsaiye ar foóñsaibo. Buzón né? Tuáñra mani zite fán larai gorát táiba, yián hoódde. Buzón né? Tar mani, Nakaka 5 gáñthi híbare aijjó Mog bagi ókkole kobza gorí no fare. Mog bagir torfóttu zin hóbora hóbori hoór buzá zadde ín bekkún fake news ókkol. Ín ekkán sóiyi no. Buzón né? Military torfóttu yó honó bekkún sóiyi der no, ítara yó ítarar uzu thaniyóre hoó de endilla asé, lekin hoto uán sóiyi. Nakaka 5 gáñthi híbare de asé aijjó kobza gorí no fare Mog bagi. Mog bagir ahéri mani kuwot íbar maze ítara dhaler. Ítara fisóttu KIA, hoódde KIA, ui, bagi party ítara yó asé uá. Mog bagi zin Mahamei party tinno miyaiya, ere ítararó thela, zoriya Mog ókkole ítara ín gorí faredde hoódde uá. Buzón né? Zibá Mog bagi ókkolor aró duwá party, tinno tara party, Mahamei party hoiyóre tara tinno tin mili diya. E party baki duwá yó ítara Mog bagi ókkolor fisóttu ítara yó thela dedde tolla ítara bol fadde uá, Moge yián hoódde. Hotá buzón né? Tóile Moge yó kucíc gorér, háleke kobza goijjé hoódde yián misá hotá. Ar military torfóttu yó age de asé hánar racon wagaira, guli wagaira de asé foóñsai no faillé yó. Ítarar hotáttu buzá zadde, manúic íbar hotáttu buzá zadde. Military hókumote de asé sasa mana ókkol, beca beci sasa mana ókkol foóñsaiye. Aró plane loiyóre foóñsaiye yián hoór, buzón né? Tóile muúmika hálot hondilla hoóde yián de asé, Allahu alam. Yar baade ekkán hotá hoitám mone hoóde hás gorí, military honó decóre, muúmika honó ar honó torokki gorí faribó de yián dehá no za. Yián mor buzá eriya. Military ye zedukkún hátiyar dóijje de party ókkol asé, ítarare tholong goríyore, decóre de asé kabu goríyore, dec yiánore torokki goríbo faribó, en hoódde zinis yián añáttu biccác no lage. Militari eddúr maze toba toba ói giyé goi. Halotor uore dehá zar, militari toba ói giyé goi. Ar dec de toba gorí felaiyé. Ar dhátu Mog bagi ókkole házaro kucíc goillé yó Arkanore honó dino Mogor dec banai no faribó de, yián añí age yó hoiyí hotá, ehóno hoiyí, hoóir, muúmikko, endilla hoiyúm de, kiyólla hoi faro né? Mog bagi ókkole gorédde hín logically no, hín kanuni no. Eddahottú Mog adde Bormaye miliyóre Rohingya koumore zulum goijjé. Rohingyare genocide goijjé hoiyóre officially elan goijjé Amerikar torfóttu. Case solede onora dehór. Military loi adde Rohingya loi. Hotá buzón né, Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre. Ar eddahottú Mog bagi ókkole aiyóre, hé, decore de asé, Mogor dec banaibálla hoi Arkanore de asé, tará uggúa baáttu dhañti goliyóre, hé, e gorédde ham yián de asé duniyair law mozin, yián logically no, yián logically no, yián kanuni no. Hoile hoi fariba. Moge dec kobza gorí felaiyé, ei sei hoile hoi fariba. Moge 1000 motto kobza goillé uddúa. Zaga yiánolla case soler. Arkanolla, Rohingya koumolla, Rohingya koumore genocide goijjé de yiánor case soler. Hotá buijjó né? Yiánore abbar Moge hári loire, military ttu, hókumottú, Bormattú hári loire, Mogor dec banai faribo hoóde, yián honódino ói no fare. Rohingyare genocide goijjé de hotá yián hoçé zaibo? Case yián hoçé zaibo? Duniyair siyasotdar ókkole goru no sorar. Añára onora hoi faijjum. Házar motto Mogore sáñt di fariba, lekin faida no dibo. Honódin faida no dibo. Moge kobza gorí faribo de. Mogor dec banaiyóre Moge hókumot gorí faribo de yián dilottú felai dógoi. Military hókumot dá foille Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing honó dórmo asé de no de, military hókumot dór dórar. Lekin military hókumottú Arkanor zominottú hát dúiyore za goi fore de héndilla surutor uore Arkanore sái banai felaibo. Military hoi felaiyé, añí goto kailla fúinni hotá. Zane Arkan hóbor mai hoiyé. Moge Arkanore kobza goillé yó Arkanor sái sái faibo de hoódde. Piya mani sái, piya gorí felaibo mariyóre, mariyóre sái gorí felaibo Arkanore. Mogor bisu to no raibo, buijjó né? Arkanor, Mogor de asé, nam nicán to no raibo. Eng gorí gorí zaibo de. Ose zodi military hókumot dá fore de óile uddúa. Buzón né? Moge abbar yiánore Mogor dec banaibálla ítarattú eddur kuwon, hé, eddur sóhos uddún, cúri no zaibo. Eng gorí mari zaibo. Hotá buzón né? Military hókumot dór dórar, za fore de to, military hókumot dá fore de to, torika, surutor uore, military hókumote Arkanore sái banai zaibo de. Hotá buzón né? Tóile e Moge Mogor dec banai hoóde yián tará sopnot deké de honódino kamiyab no óibo. Buzó né? Te añára Rohingya ókkolottú, Rohingyare koumore dini zone miliyóre tará Moge de Bormaye mili genocide goijjé de yiánor case solodde, case yiánor insafor intezar maze táa foribo. Ar dháhottú ere dunuwa ítara Moge adde Bormaye baijjé de yiánottú añárattú faida gora, faida gorí fara foribo. Rohingyattú ettú yó faida gorí, moidanottú yó faida gorí fara foribo. Ziyánor zoriya Rohingyar faida óibo. Ere ziba hókkor jomaat, Rohingya koumolla, Rohingyar freedom fighter zin asé, hé, íbare añára Rohingya koume zeddur modot gora fore, eddur modot gorí, zare zendilla zimmadari diye, zattú zendilla zimmadari asé. Buzó né? Endilla añárattú adai gorí za foribo. Endilla añárattú faida gorí fara foribo. Kiyólla añára Rohingya koume hátiyar dóriyóre toleng goille duniyaiye terrorist honódino hoi no faribo. Kiyólla Rohingya koumore Moge adde Bormaye mili genocide goijjé de yiánor officially elan ói baade case soler. Etolla uggúa genocide goijjé de koum hísafe Rohingya koume dec alek gorí fare de durot. Onora duniyar law re gom gorí sógoi. Decore koum, Rohingya koume zodi ettefak unity óiyore saá de óile eddur maze Rohingya koume dec alek gorí fare. Buzó né? Dec alek gorí fare de durot. Duniyar law mozin, buzó? Bodnosib añárar Rohingya koum ettefak ói no farer. Lekin añárar kissú báiyain, fora liká báiyain, zine Mogor sáñt der, iín ebbare zani fúni golti gorédde. Añár buzá mozin, zani fúni golti gorédde. Bout zone bout dhoilla hoór, hoi fariba. Mukor, galor zubanor azzu mari fariba, hoiyóre. Galali gorí fariba, osubida nai. Lekin honó dino kamiyab no óibo. Mogor hefarottú honó dino kamiyab no óibo. Honó dino kamiyab no óibo. Zodi Rohingya maze, Rohingyare zodi genocide goijjé de case yián no táito, koumore tará dini zone miliyóre ki, genocide goijjé de yián zodi no táito, mumkin ói faitto. Lekin yar age Moge edde Bormaye mili Rohingyare jenosaid goijjé de yíanor keis soler. Dehó de no ni? Tóile mor bái en, Moge ziyán gorér honó dinó yían kamiyab noóibo. Kamiyab noóibo. Hotá buijjó né? Yían kamiyab óibolla buli rasta Rohingyaye gorí didde endilla ódde. Ín tuñí aññí gorí didde. Ítarare buijjó né? Honó dinó tará nize baze Rohingya sára Arkanor mosolaré honó dinó hál gorí no faribó. E Moge, military yó. Rohingya sára honó dinó mamela yían hál gorí no faribó. Rohingya Arkanor zominor uggúa nosoli koum uggúa thani thani dá lumiyo Rohingya. Buijjó né? Ín tarár zani fúniyóre no manedde. Lekin duniyaye age no zainle ehón zane. Ehón makka gorí zane. Ze koum, Buddhist hísabe tará de asé, Rohingya koum, minority koum de asé, tará beci deri óiye zulum gorí bade ahérotte jenosaid goijjé, ínor detail duniyaye age no zainle ehón zane. Zane de aró ende fúnta no, document sobutor sáñte keén gorí Rohingyare maijjé de, keén gorí Rohingyar fara fura diyé de, keén gorí Rohingyar maiyafuaindóre rape goijjé de, bolotkari goijjé de, ín bekkún tará detail sobut ókkol tará dola goijjé. Buijjó né? Te ítara sobutor sáñte duniyai de asé ehón zani faijjé. Goto edin niye hóbor maze ICC, ICJ torfóttu hóbor tulle de hoiyé de no ni? Age bana Gambia ekkán dec accíl de. Ehón Gambiyar fite añcthuwán dec military hókumotor hélaf Rohingyare jenosaid goijjé de yíanor maze Gambiyar héçattú tíaiyé de añcthuwán dec, buijjó né? Muúmikká zaiyóre aró tíaibo. Buijjó né? Rohingya hámaká insáf faa foribó Rohingyattú. Duniyar logically, duniyar law mozin ó Rohingyaye insáf faibo, incállah, biiznillah. Ar moidani yó, moidani yó Rohingyaye de asé, hámaká Rohingyar dec Rohingyaye faibo. Rohingyar hók Rohingyaye faibo. Buijjó né mor báiyain? Ín bekkín báfi sinti, buzí sinti hoóidde hotá. Lekin Moge zeén gorér, yían bilkúl najayez, bilkúl bebuniyadi ham gorédde ítara. Hotá buijjó né? Honódine kamiyab noóibo Mog. Hás gorí fura Rohingya koumoré Allaye buzíbolla toufik ata gorí douk, mor báiyain. Aijjó de wokto asé, ettefak óibolla kucíc goró báiyain. Ettefak, unity óibolla kucíc goró. Ó Rohingya koum, ettefak óibolla kucíc goró. Tuáñttú gom no lage niki? Híbare hóraf no hoiyó tuñí. Híbare gail no diyó. Zar zar ham tete goró, lekin Rohingyar faida ódde ham goró. Ezzon loi ezzon maramari no diyó. Báiyoré báiye no maijjó. Báiyoré báiye no maijjó. Tuñí tuáñttú mone no hoódde ni bele mili mila mone no hoódde no milile osubida nai. Lekin tuñí yó ítarar dilla hók sáñte ham goró. Oinno oinno koume háitte zodi ítara óin gorí gorédde eçé. Mogottú sairgwá fañswá party asé, aró bec táit fare. Tará keéngorí mili zuli ham gorér. Part alek alek óile yó ítarar monzil ekkán, mátha ekkán, buijjó né? Rohingya koumottú héndilla ówa foribó aijjó ekko. En no, uite kiyólla age zaito, en hoiyóre báiyoré bái, báiye maille honódin kiyamot aiyóre kamiyab ói no faribá. Ó Rohingya koum. Añára buzár maze beci buzi, no mani de. No buzde hon kiyá nai, Rohingya koumor bútore ehón macállah. Anfor asé de ítara aró beci buze. Buijjó né? Lekin no mani de. Báiyoré báiye maille honódino kamiyab no óiba, zendilla yar age goijjó. Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar lekáfora goijjé de, Rohingyar activity gorédde, Rohingyar de asé koumor lead gorédde koumor leader ókkol. Onora ziín goijjó, nizoré nize báfi só. Ki onora bála goijjó naki bura goijjó? Zero point or maze tuáñra zibá hámla goijjó, ibá tuáñra nize goijjó ar goráiyo de Bangladecóre hát loi. Ín bekkún Indiyar théla loi óiye de ham ín. Añára ín detail hoi fari. Age no faille ehón hoi fari. Buijjó né? Tuáñra zero point ore mariyóre hottór golot goijjó, tuáñra nize nize buzí só goi. Murubbi ókkolore hoóidde, bura no maniyó, tuáñra goijjó de aina deháidde, tuáñrare aina deháidde. Zodi tuáñra zero point no mainta, no maitta, Rohingyar fuainde, hé, Rohingyar fuainde ki ki goittó hoddin añáttu ar kúli hoó no forer. Héçe deikkó tuáñra Rohingyar fuainde ki goijjíl. Tuáñra Rohingyar hátteng báñgi felaiyó de. Tuáñra Rohingyar hátteng báñgi felaiyó de, báiyain, buijjó né? Lekin ham yían sára Rohingya koum honódino kamiyab no óiba muúmikká. Aññí elómdar, aññí buzóiya, aññí siyasotdar, aññí duniyar ín bekkún buzí de en hoóde íba bekuf. Manúic íba bekuf. Kiyólla tuáñrar hórkot buzá de, tuáñrar héttor bekuf ar nái. Bekuf ó hoó za tuáñrare, goddar ó hoó za. Koumor goddar ó hoó za tuáñrare. Tuáñra zero point mariyóre beci dhoóñr golot goijjó. Cóñço golot no yían, beci dhoóñr golot goijjó, wallahil azim. Zorurot tuáñrattú no laibo, Rohingyattú ladde, tuáñrattú kittú laibo, tuáñra bidecór maze tuáñra eçe settle óiyo. Tuáñrattú no lar. Lekin Rohingyattú laibo. Tuáñrattú no laibo, hotá buijjó? Tuáñra goijjó de zero point or maze tuáñra ziyán zulum goijjó Rohingya koumore. Tuáñra zani fúni Rohingya koum Ar théng báñgi félai, iín moómikká Rohingya koum hoiyóre duniyar maze no tók. Ei hísabe goijjé de kiyólla tuáñra Rohingya nái, tuáñra oinno decor maze settle ói goijjé de kiyólla. Rohingya koumore, Rohingya koum Arkanor zominor maze uggwá Rohingya koum hoiyóre de asé ítara, ére bosobas gorí no fare, tuáñra ham yián tuáñra nize gorí diyó de. Borbadi Rohingya tuáñra gorí diyó de. Buijjó né? Ar tuáñra de asé dhoilla bodhoilla party ókkol banaiba hoó de. Asór ottór maze party banai ki goittá? Asór ottór mogrib ottór maze fura din giyé goi. Zindigi giyé goi Rohingyar. Asór ottór maze aiyóre tuáñra party banai ki goittá? Te hoó sai. Ar tuáñrare koume biccác zaibo né? Ar koume biccác no zai, koume sáñt no dódde óile tuáñra ki gorí faribá? Ki gorí faribá sai hoó sai? Koume ehón lidar goródde, kintu tuáñrare hoó lidar uiththé, tuáñrare hono ki banai de no. Hono ki hono banai de no. Tuáñrare tuáñra lidar hoó de, tuáñra koumor lidar goró hoó de. Hale koumor lidar goródde no. Rohingya koumore toba goródde yián deki de añára. Hono ekkán, tuáñra ekkán point, point ek dehá sai Rohingyar ham goijjó de yián. Zubane hoói faribá? Fura koume sual goré tuáñrare yián. Fura koumor ham en ettór giya mani, party ókkol bani bani tuáñra koumor ekkán faida goijjó de nila dehá sai. Ahéri te aiyóre ARU. ARU uggwá kanuni uggwá mani, uggwá register ya uggwá party. Ettór uggwá ARU táile 57 dece, hé, mani, iya goríyore banai diyé de Rohingya koumor bálailla, Rohingya koumor faidalla. Tuáñra ki gorí faijjó? Hoi faribá, galali gorí faribá. Lekin tuáñra Rohingyar ek point, point ek uddá faida goijjó de yián aijjó dehái no fare koumore. Fura koume tuáñrattú sual gorer. Tuáñra hotá ar mikká hári felo. Buijjó né? Ar galali goríbolla hodún manúic tíya gorí dibolla tuáñra. Koume sual goillé. Íte hodún manúic, tui eçe boi faribi né? Tó, koumottú eçe boá no forer. Koume tuáñre boá gorí diyé de, koumor ham goríbolla. Tuñí koumor ham no goillé, tuáñre koume ham sual goríbo. Koumolla ki goijjó yián, hár ekzone sual goríbo Rohingyar. Uggwá gura fuainde sual goríbo. Tuáñttú juab di fara foribó. Honodin juab di faijjó de asé. Ere hono uggwá murubbi koumor ekkán tosolli óde, koumor tosolli bade endilla ekkán hotá aijjó hoi faijjó, endilla ekkán ham dehái faijjó. Tóile tuáñrare koume zuta no mari keén goittó hoó de bazi ókkol, hoó sai. Ekkán ham goijjó, ARU ki goijjó? Ó zero point mari, mari Rohingyare toba gorí diyó. Ham yián kamiyabi. Yián tuáñralla kamiyabi de. Yián Rohingya koumolla kamiyabi no. Rohingya koumolla borbadi yián. Hotá buijjó? Ziyán goijjó beci dhoóñr golot goijjó, wallahi. Iín duniyait tó koume maf no dibo. Lekin hácor kiyamotor din tuáñrare Allaye maf no goríbo. Tuáñrar zoriya hodún manúic mara háiye só. Hátta aijja foijjonto. Kemor maze dhahait ókkol dóri diyó. Dhahait ókkol dóri diyó. Tuáñrare aijja foijjonto hodún nizor koumore, dhahóttu Buddhist ókkole zulum goijjé, ar dhahóttu tuáñra zulum goríbolla nize baze hátiyar kini di, hé, nize baze manúic tuli di, party banai di. Hodún mozlum Rohingya koumor, hodún refugee re zengori zulum goró. Raite dine 24 gonta. Iínor juab tuáñrattú asé né? Zene? Koumor muúntu hári zai faribá de, Allar muúntu hári zai faribá né? Zodi musolman óiyo de óile eri. Añí dekí de tuáñrattú ere din Islamor kissú nai. Din Islamor babote honókkán study no goró mala tuáñra. Din Islamor babote tuáñrattú honókkán experience nai uddúa. Sói gorí bismillah tohón ki fori no zano. Uituwa, tena kina Adrucciya, tena Odduha wallahi foilló de, tin sair motto fira firi ori Odduha maita aiyé goite. Mumike udine abare. Tuáñrar bútore beci zanoiya foroiya de ya. Dini, mane, tuáñrar bútore moulovi sáb. Buijjó né? Tuáñrar napak zubanottú Kuran ayat dati cúndor no lage, sói no nilibo. Eilla nilibo diya. Ei hísabe zodi tuáñra Islamor babote tuáñrattú honókkán experience nai uddúa. Buijjó né? Lekin mumike ó murubbi ókkol héndilla golti no goijjó bazi ókkol. No faille tuáñra no goró, osubida nai. Koume tuáñrare gail no dibo, kessú no goribo. Koumor ham gorór hoiyóre koumore de asé borbad gorí fella. Goródde hétolla koumottú tuáñrare hoó foredde. Tuáñrar rasta tuáñra dode, mouka tuáñra dode, hétolla tuáñrare hoó foredde. Te buijjó né, mumike héndilla golti no goijjó. Ar asóttor maze party banaiyóre honodino faida no faiba. Banaiya asé dibar asé, ar dile faida faiba de. Party zennúa banaiya asé, diba moidanor maze dehór, íba iye faida gorí dibo, faribo. Incállah, biiznillah. Añára dekí de, incállah, biiznillah, íbar zoriya Rohingyar ham ói zaibo de. Buijjó né? Íbare honodino kiyamotor dino tuáñra terrorist órai no fariba. Kiyólla Rohingya koumore yar agottí genocide goijjé hoiyóre officially elan goijjé de hétolla. Rohingya koum hók olla lorer de. Yián duniyar law maze yián asé de. Buijjó né? Najaiz hotá, najaiz ham, ítara gorédde no. Ítara hók olla lorédde. Ítara nize nize self defense gorédde. Hotá buijjó né? Tuáñra ítarare toba goríbolla duñródde. Hétolla tuáñrar ham, hár ek ham tuáñrar ham, mumike no zaibo. Koume Báfi sinti ere koumor bálailla koum edette party ibá tulle de. Tuáñra híbare zettót tobá gorí di sór, tuáñrar hár ekkán ham, hár ek kodom mumikká no zaibo fissá bade. Buijjó, mumikká héndilla golti no goijjó bazi ókkol. Tarfor clear lamba ói giyói, malic, mor báiyain, ó Rohingya koum, abbar hoiyum añí, ó báiyain, ettefak óibolla kucíc goró. Ettefak óibolla kucíc goró né. Gainga no goríbolla, báiyore báiye maribolla kucíc no goijjó, ibá Rohingyalla biyaissó, Rohingyalla ahéri wokto. E wokto ibár maze zodi Rohingya zodi faida gorí no faro dóile, hók lon no faro dóile, azadi lon no faro dóile, kiyamot aiyé fán no faibe de yián guarantee. Etolla hoóide bazi ókkol Allar modot loi. Allaye diyé de, Allar niyamotore kodor goríyore, Allar de Allar nobi hoóide rasta fura aiyóre, nizor hókolla buli juddo jihad goró. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.